السلام عليكم طلابنا الأعزاء، إن شاء الله تكونون بخير وبسلامة، ورمضان كريم على الجميع. موضوعنا اليوم يتناول ال dry eye. ناخذ تعريف ال dry eye. It is an inadequate tear volume or tear function resulting in unstable tear film and ocular surface disease like discomfort associated with unstable vision. شنو تعريف ال dry eye؟ ال dry eye there is a problem in the tear volume or function. طبعا لازم نعرف بالبداية شنو ال function of the tear. Tear function مالته keep the cornea moist، يحافظ على القرنية رطبة، على مود لأن المشكلة إذا صار dryness بال cornea راح يصير بيها مشاكل هواي. فكتعريف عام there is inadequate tear volume or function. طبعا extremely common condition, especially in postmenopausal female and elderly. The other term for dry eye is keratoconjunctivitis sicca, the same term. ناخذ بعد مصطلح ممكن ان تسمعون به وهو ال xerophthalmia. ال xerophthalmia describe dry eye associated with vitamin A deficiency. اكو هواي اسباب ممكن يعني ان شاء الله راح نتطرق لها لل dry eye. واحدة من المشاكل هي ال vitamin A deficiency. ال dry eye اللي تصير ال vitamin A deficiency تسمى ال xerophthalmia. طبعا ال prevalence of dry eye vary، اكو ناس تقول بين 10 ل 30% depending on many factors, society, environmental factor, a lot of problem. ناخذ فكرة عن ال physiology of the tear film. Tear film roughly يعني يقسمونه into three layers. ال outer layer هي، وراح ناخذها بصورة ان شاء الله، هاي ال outer layer وهي ال lipid layer، هاي secreted by meibomian gland of the eyelid, prevent the excessive evaporation of the aqueous layer. احنا بالضبط اذا سامعين المصطلح احنا نسميه surfactant, prevent the evaporation of the second layer اللي هي aqueous layer, which is يعني second layer اللي هي aqueous secreted by the lacrimal gland. احنا عندنا two lacrimal gland, ال main lacrimal gland وال accessory lacrimal gland. ال aqueous layer بها طبعا antibacterial activity. ال third layer اللي هي ال inner layer اللي هي مباشرة تصير على ال cornea اللي هي mucous layer secreted by goblet cell of the conjunctiva, act function مالتها as a lubricant. Tear film mechanically spread over the ocular surface through a neurologically controlled blinking mechanism. يعني ال function of the blinking هو distribution of the tear film over the cornea. وهاي الصورة اللي حكينا عليها، هذا يعني section افتراضي بال tear film، ال outer layer اللي هي ال lipid، ال middle layer اللي هي ال aqueous، وال inner layer اللي هي ال mucous layer وال mucinous layer over the cornea. ناخذ فكرة عن ال classification of the dry eye. طبعا نقسمه roughly إلى جزئين يعني or two classification، وال aqueous layer deficiency or evaporated. إذا تتذكرون من حكينا بالتعريف ايش قلنا؟ قلنا يا اما اكو مشكلة بال volume او ال function. اذا عندنا مشكلة بال volume راح يصير عندنا aqueous layer deficiency. اذا صار عندنا مشكلة بال function عادة يصير بال evaporative type of dry eye. طبعا ال aqueous furtherly divided into Sjogren syndrome و non Sjogren، يعني dry eye associated with Sjogren and dry aqueous layer deficiency with non-Sjogren syndrome. Non-Sjogren عادة primarily age related hyposecretion اللي هي تصير بال elderly, lacrimal tissue destruction by any mechanism, tumor, inflammation, conjunctival scarring, cicatricial disease اللي حكينا عليها بالمحاضرات ال eyelid like burn, neurological disease اللي هي تقلل ال sensation of the cornea مثل refractive surgery او ال vitamin A deficiency. طبعا بال slide اللي قبل حكينا انه ال ال stimulus for the tear، يعني for tear production، هو ال corneal sensation. ولهذا اذا صار عندنا مشكله ال corneal sensation راح يقل الافراز ال tear او الدموع. النوع الثاني اللي هو ال evaporative، عادة عندنا مشكلة بال outer layer اللي هي ال meibomian gland، اللي حكينا قلنا ال function مالتها to prevent the evaporation of the aqueous layer. وين يصير عندنا مشاكل بال meibomian gland؟ مثل ال posterior blepharitis او ال rosacea او proptosis، excessive exposure of the eyeball، وال facial nerve palsy، يصير عندنا defect بال blinking او العفو بال closure of the eyelid. واكو اسباب ثانيه منها ال contact lens wear and ال air conditioning، يعني بال windy atmosphere احنا نسميه، بالهواء العالي. ال Sjogren syndrome ناخذ فكره عنها. طبعا Sjogren syndrome يا اما primarily اللي هي autoimmune inflammation and destruction of the lacrimal and salivary gland. Secondary هي due to associated with other autoimmune disease مثل rheumatoid arthritis، ال SLE، systemic lupus erythematosus، systemic sclerosis and other connective tissue disease. عادة ال criteria of the Sjogren syndrome عادة dry eye، dry mouth and enlargement of the salivary gland. Confirm diagnosis by serum antibodies and biopsy. عادة ال treatment مالتها symptomatic treatment and immune suppression اللي هي autoimmune process. وهاي في الصورة تلخص لنا ال Sjogren syndrome: dry eye، dry mouth and enlargement of the parotid or salivary gland in general. Clinical features of the dry eye، شنو عند المريض بيجينا حتى نفكر انه هذا dry eye؟ ال symptom مالته يشكي طبعا non specific symptom مثل grittiness، يحس يعني foreign body sensation، burning. عادة ال condition مالتهم worsening during the day، associated with في بعض الأحيان mucoid discharge and redness. طبعا ال dry eye عادة بعض الأحيان احنا نقول للمريض أنت عندك جفاف بالعين، يتوقع أنه عينه ما تدمع، يربطها ويا ال tearing اللي هو emotional tearing، which is uncommon انه تصير عنده مشكله بال emotional tear. ال signs نلقى debris عادة اللي هي مو with each blink، debris على ال cornea، thin marginal tear meniscus راح نشوفه بالصورة، و froth in the tear film or along، يعني بالضبط فقاعات صغيرة أو مثل الوغف احنا نسميه froth on the eyelid margin، punctate epithelial erosion stained with fluorescein و filament of mucus strand that stained with rose bengal. بالصور هذا ال punctate epithelial erosion وهذا ال thin tear marginal strip وهاي ال filament وال conjunctival staining with rose bengal. هاي الصبغة fluorescein وهاي الصبغة rose bengal. شنو ممكن ان ندز investigation to confirm diagnosis of dry eye؟ Tear film break-up time، نستخدم fluorescein، use fluorescein dye and slit lamp with cobalt blue filter. اللي داومين عملي عندهم فكرة عن أجزاء ال slit lamp وشلون نستخدم ال cobalt blue filter. Appearance of dark spot or dry area of أي ال test شلون نستخدمه؟ نخلي fluorescein بال conjunctival sac، نقول للمريض blink many times then stop، نقول له اوقف بعد لا ترمش، وننتظر نحسب time. اذا صار عندنا dark spot باقل من 10 ثواني معناها عندنا يعني feature suggestive of dry eye، اللي هو هذا. هنا نجي بعدين ننتظر تبدأ تطلع عندنا هاي ال black spot، معناها هاي suggestive of dry eye. ال second test هو ال Schirmer test. Schirmer test طبعا نستخدم ب paper اللي هي هاي ال paper يسمونها ال Whatman number 41. Whatman paper can be performed. with or without topical anesthesia. شلون نستخدم ال Schirmer test؟ طبعا مثل ما قلنا with or without anesthesia. هي هاي paper بيها خط blue هنا ازرق، نطبقها ونخليها بال inferior fornix and ask the patient to gently close his eyes. يبدي يصير عندنا wetting بال paper، ننتظره 5 minutes. طبعا ال abnormal اذا يعني ال wetting، الرطوبة اللي تصير بالورقة، اقل من 10 مليم without anesthesia، with anesthesia 6، لان قلنا ال anesthesia تقلل ال tear secretion. ال third examination هي ال ocular surface staining اللي حكينا عليها، ال fluorescein وال rose bengal. اللي هنا هاي ال fluorescein تصبغ لنا ال corneal defect، وال rose bengal usually conjunctival defect. Treatment، طبعا بالبداية ال patient education، لازم نفهم المريض that dry eye is generally not curable، يعني مو ماكو علاج نعطيه اياه ونقول له ها هي اخذ فترة وها هي راح تصير زين. بعد review of work environment، ممكن اللي يشتغلون يعني windy weather يعني او hot climate، ممكن نقلل هذا الموضوع قدر الامكان. Avoidance of over toxic topical drugs، يعني مثلا patient glaucoma او patient allergy او patient اصلا هو dry eye وما عنده improvement، ممكن ان نحوله من drugs اللي هي بها preservative الى preservative free medication. ال preservative المادة الحافظة اللي تصير بالقطرات، يعني toxic effect، فمن نعطي preservative free medication يقلل هاي ال toxicity. دائما نوصيهم enhance blinking while reading and watching. Normally الشخص، اي واحد بينا من يباوع تلفزيون او يباوع الموبايل او اثناء القراءة، ال blinking rate يقل فتزداد. احنا قلنا وظيفة ال blinking هو يوزع ال tear film على ال cornea، فتزداد ال symptom مال ال dry. فاحنا نقول له من تقرا حاول انت يعني تزيد ال blinking rate على مود تخف هاي ال symptom. وطبعا اذا patient عنده dry eye وجاي يسوي refractive surgery لازم تفهمه. طبعا هي مو contraindication ال severe dry eye. Dry eye بيها grading، يعني stage ات. ال severe dry eye ممكن ان نعتبرها contraindication او relative contraindication لل refractive surgery، لكن اللي عندهم symptom of dry eye لازم نقول لهم انه انتم اذا قررتوا على عمليه ممكن ال symptom هاي راح تزداد. كذلك ال contact lens wearing. الشغله الثانيه اللي نستخدمها وهواي راح نشوفوها هي ال tear substitute، قطرات الدموع الصناعية. طبعا هي almost based on replacement of the aqueous phase. Preservative مثل ما حكينا عليها potential يعني source of toxicity, so non-preservative drop should therefore use whenever possible. بس طبعا costly، هي اكيد تكون اغلى من ال natural tear او ال artificial tear عفوا اللي contain preservative. ممكن ان نستخدم drops gel، وطبعا جل اللي هي ال cellulose derivative اللي هي ال hypromellose وال carbomer اللي هو يسمونه ال Viscotear and ointment also. طبعا هاي هواي جدا قطرات راح تشوفوها بحياتكم لل natural tear. كل شركة تقول انا اصنع او ال item مالتي افضل من الثاني. ما شافوا اي agent عنده superiority on the others، وانما يبقى المفاضلة حسب ال patient، و patient يرتاح لنوع ما يرتاح للثاني. فدائما المراجعين يراجعونا: انت ايش تستخدم قطرة؟ مرتاح عليها؟ okay، ابقى عليها. ما مرتاح عليها؟ ممكن نجرب another item. بعد ال patient اللي عندهم نلقى، حكينا قلنا من ال ال sign اللي نلقاها عندهم، نلقى mucus debris. في بعض الأحيان يقولون اكو role لل mucolytic agent مثل ال acetylcysteine 5% ممكن يستخدم up to 2 weeks اللي عندهم filament مثل ما حكينا. بعد ال punctal occlusion، طبعا احنا ان شاء الله راح ناخذ محاضرة ال lacrimal system، نفتهم ال anatomy of the lacrimal production and the lacrimal drainage. حتى ال lacrimal system or lacrimal drainage يبدي من ال punctum اللي هو بال medial aspect of the lid، منه يبدي ال drainage. هذا شو نسوي له؟ نسوي punctal occlusion، نسده temporarily طبعا او permanently حسب، بالبداية temporarily نسده على مود نقلل ال drainage، reduce drainage and thereby reserve the natural tear and prolong the effect of the artificial tear. Okay، وقلنا either temporary or permanent. Temporary تكون plug، بالضبط سدادة تنسد بها ال punctum طبعا، وتبقى حسب النوع مالتها لفترة، أو permanently cauterization، كوي لل punctum. هاي ال punctal occlusion. هسه ال modern treatment of dry eye كلها تحكي عن ال punctal occlusion، لان ماكو any artificial tear cannot replace the complex structure of the tears, of the natural tears. ماكو قطرة تقدر تعوض التركيبة المعقدة اللي تحتويها ال natural tear، ولهذا ال punctal occlusion هو preserve the natural tear، فأكيد better than the artificial tear. بعد حكينا عن ال Sjogren، ال primary وال secondary. قلنا هي autoimmune process، فال anti-inflammatory agent ممكن ان تلعب دور بال dry eye مثل ال weak topical steroid، لان potent steroid ما نقدر نستخدمه فترات طويله، بي side effect هواي على العين، وال topical cyclosporine. ال contact lens تستخدم، طبعا احنا قلنا ممكن ان نزيد ال symptom، بس بنفس الوقت ممكن يصير بينها وبين ال cornea fluid، هذا يحافظ لنا على ال cornea moist، ترطيب، يرطب ال cornea. بعد اكو other option يسمونها ال moist chamber goggles and side shield glasses or surgery. ممكن ان نستخدمها بال dry eye، نستخدمها بال patient اللي عندهم facial palsy او يعني ال lid مالتهم due to يعني surgery or trauma cannot close his eyelid، وبهذا الوقت ممكن ان نستخدم ال surgery. حكينا طبعا على ال goggles، هاي يجوز اذا واحد فيكم شايف بعض اللاعبين يلبسوها، هاي الفكرة منها انه تسد، تقلل ال evaporation of the tear film. هاي اللي حكينا عليه هي ال punctal plugs، هذا ال punctum بال medial part of the lid، هاي temporary نسد بيها ال punctum. هذا ال tarsorrhaphy. ال tarsorrhaphy lid اغلب شيء بال patient اللي عنده facial palsy ما يقدر يسد، تبدا يصير عندنا corneal involvement by dryness، يعني بسبب انه ما يقدر يرطب ال cornea، ما يقدر يسد جفنه، فممكن هاي temporary نسد ال upper وال lower lid، نسدهم على بعض، تبقى فتحات بالجانب ممكن ان نخلي بيها ال medication الى ان نطيب ال cornea، نرجع بعدها نشيل هاي ال sutures ونفتحها او لحد ما تصير يعني يصير بيها healing. ها هي خلصت محاضرتنا اليوم، ان شاء الله تكون بسيطة، واي استفسار احنا حاضرين، وشكرا جزيلا لكم.